D15 Tango X-ray, contact ground 121-825, bye bye. Sorry, good afternoon, Amata 455 approaching Alpha 3. Amata 455, bonjour, from Alpha 3, line up runway 18 right and wait. From Alpha 3, line up runway 18 right and wait, Amata 455. Les 3983, traversez la 18 droite par Bravo 8, de l'autre côté vous maintiendrez sur Alpha 8. On traverse par Bravo 8 la 18 droite et on maintient de l'autre côté sur Alpha 8 de François et 3983. Les 3983, contactez le sol 121 825, au revoir. Le sol 21 825, France Soleil 3983, au revoir. Delta 455, clear for takeoff 18 right, wind 290 degrees, 2 knots. Clear takeoff 18 right, Amata 455.